Berita selanjutnya mahabarakan, Pemerintah Kota Banjarmasin wacananya di Ramadan tahun 2020 kembali memindai pasar wadai ke kawasan Jalan RE Marta Dinata, Banjarmasin atau di depan Balai Kota Banjarmasin. Pemindahan ini berkaitan menindaklanjuti keluhan bubuhan pedagang pasar wadai Ramadan lantaran sunyinya pengunjung di kawasan Taman Kamboja, Banjarmasin Tengah. Pemerintah Kota Banjarmasin wacananya di Ramadan tahun 2020 kembali memindahkan pasar wadai ke kawasan Jalan RE Marta Dinata, Banjarmasin Tengah atau di depan Balai Kota Banjarmasin. Pemindahan ini berkaitan menindaklanjuti keluhan bubuhan pedagang pasar wadai Ramadan lantaran sunyinya pengunjung di kawasan Taman Kamboja, Banjarmasin Tengah. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Kamis 5 Maret 2020 menyatakan agenda tahunan ini pasar wadai Ramadan akan kembali dipindahkan ke depan Balai Kota Banjarmasin. Alasan kembali dipindahkannya selain menanggapi keluhan pedagang, jua adanya observasi ke lapangan nang menyatakan bila kada seberataan warga Banjarmasin mengunjungi pasar wadai tersebut, namun justru mengunjungi wahana air mancur menari nang berada di kawasan tersebut. Politisi PKS ini pun berharap dengan dikembalikannya pasar wadai Ramadan di depan Balai Kota Banjarmasin ini, maka akan dipenuhi pengunjung. Terlebih biasanya sebagian warga biasanya menunggu waktu berbuka puasa, memanfaatkan waktunya untuk susur sungai atau berbuka puasa di atas kelotok bersama sanak keluarga. Ibnu Sina menyatakan kembali dipindahnya pasar wadai ini, maka pendapatan bubuhan pedagang akan ramai nang kaya tahun-tahun sebelumnya. Ditambah bubuhan juragan kelotok akan mendapatkan penghasilan lebih dua kali lipat dari sebelumnya. Kita mencobailah pindah ke Kamboja dengan anggapan, asumsi bahwa lebih luas, orang lebih nyaman, kemudian lagi di situ ada air mancur menari. Nah, tapi dalam pelaksanaannya ternyata masyarakat ini tidak, yang datang ke sana banyak, tapi tidak selalu ke pasar wadai karena ada blok-blok itu kan. Jadi, nah, akhirnya kemarin usulannya minta pindah, bulikakan ke depan Pemko. Nah, dibulikan depan Pemko karena apa? Kalau depan Pemko kan satu alur tuh. Satu alur berarti begitu orang masuk ya semua nang berjualan ini pasti talihati orang kan, talewati orang, ya orang nang nukar pasti akan hasilnya juga akan lebih banyak transaksinya sampai ke ujung.